Langsung èkala'. Ta' pè-apè, bhunten, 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 ta' pè-apè dâ' iyâ. Torè, cer-cer duwâ' jâ. Ayo, apa maksudnya ini? Lha, jhâ' rèng acaramah èberri' kakanan dâ' iyâ rè. Ghu kèra kakan mon acaramah ghulâ, Ka'. Dina ta' èli-ghuli, la èsabâ' ka mobil marèna. Nah, cer-cer, cer-cer, na' duwâ' jâ, na'. Berri' tong-ngèdângan, yâ. Heeh. Allah, langsung ècer-cer ongghu. Arè, arè, Bu, dhâggi' ko' pantes salib, dâ' iyâ, iyâ, ompa' iyâ, patadâ' è budina. Maksudnya, ghi' dus-todusan. Ompa', ompa'. Ompa'. Dhâ'âr, na', dhâ'âr. Ajâ berri', berri'. Dhâ'âr. Hah? Apa pè-apè adhep tèmor ko'? Pon pajhâlân, pajhâlân, lè mèlo sè laèn. Pajhâlân jhâ' kadhibi'. Iyo. Angghurrâ dhâ'âr ranca'an bâgi ka kancana jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènta', ya, ya, ènta' jeruk, ya. Ya, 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 mènta, ya. Mara dhuli. Nèka, bâgi sakènè', nèka. Nèka, nè, cer-cer kènè'-kènè', nè. Yâ, Lè', yâ, Lè', polè sè ta' mèlo, yâ. Yâ. Cer-cer, bâgi ka sakènè', sè ta' mèlo. Nèka sè ta' mèlo nèka. Kamu polè. Yâ, Lè', yâ, Lè', yâ. Yâ. Es, coba kesokon. Parèngaghi, parèngaghi. Yâ, terro nèka. Sè ngèdhâ nèka berri'. Sè ta' mèlo. Torè. Ta' mèlo polè, kombi, kombi, berri'. Nèka, nèka, nèka polè nèka. Parèngaghi. Parèngaghi. Nèka ghibâ molè, Ka'. Oh, dhi' ghulâ ghi, sakalangkong. Ghi. Torot nèka, betul, makè toju' è attas torot nèka. Tiga, jhâ' bi' nèka nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, sè hadir kasempadhân mangkèn ajunan Kyai Haji Abdul Basyir, Kyai Haji Mukhayyar, ajunan Kyai Haji Zubair, Kyai Haji Abdul Muhit, Kyai Haji Munzir, Kyai Haji Muhammad Zain, Kyai Abdul Muhyi, tor jhughân ajunan Kyai Muhammad Nur, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè alèngghi nyo'on sapora, Ta' bisa nyebbhut satu per satu karena katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Beringin Nunggal, pada kesempatan kali ini diwakili oleh ajunan sè molja Abah Haji Jalal, terjhughân seluruh jajaran aparatur Dhisa Beringin Nunggal sè hadir tanpa terkecuali, Sohibul Manzil wa Sohibud Da'wah, ajunan Bapak Muhammad Haznan, atau dari keluarga besar Haji Su'udi, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara tahun kedua dari wafatèpon almarhumah Supriyah binti Arban bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat, dari keluarga Bapak Muhammad Haznan bân sadhâjâ kaluwarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â padâ èsapora, padâ kèngèng maghfirah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, kasempatan mangkèn Bhunten, ta' napa. Ghulâ èberri' padâ, ta' èberri' engka', Pak. Makè dâ' dusana mon rè'-narè' sowab, ghi. Olo alè tolèyan ten nèka. Sènga' dhâddhi karak ghulâ dhâggi'. Pon. Alhamdulillah, sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong, ghi. Sè mungkin bâri'-bâri' penasaran nyangghu rajâ. Alhamdulillah, pan lèbât ghi' buru pahakoto, iyâ kènè' ongghu kana'è ko. Jhâ' co-koco polana sè kènè' adâ' rèng pelekkèk bi' tolang ajhârân, Bu'. Pelekkèk bi' tolang adhukdhuk sè nè'-kènè' rowa. Makè nè'-kènè' mon nyellet. Arè soro molè kadâ' rèna. Orèng akandhâ tolang adhukdhuk. Bâkai, tanggi mon pelekkèk kan. Samoghâ'â along-polong kadhi ka'dinto bânnè coma apolong è Bringin Nonggal saos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong. Mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Mandhâr salametta kabbhi. Amin. Kèng insyaallah, orèng sè lebur dâ' ka tempat bhâghus ka'dinto kèng nonjhu'aghi orèng bhâghus. Ajunan ma' lebur ka pangajiân, ma' entar ka pangajiân kèng tandhâna. Hadirin, èdhâbuwâghi ca'èpon Imam Ibnu Malik, "Wa rughbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu fal yuqas ma lam yuqal." "Wa rughbatun fil khairi," lebur dâ' ka tempat bhâghus, ka'dinto nonjhu'aghi kèng bhâghus. Sè lebur ka kembhâng nèka coma èrowan. Onèng èrowan sampèyan? Ca'na rèng kanto èrowan nyapa nyarowan? Nyarowan. Ca'na rèng compo' èrowan. Anapa? Korang essa. Torè, mon sè janda ongghâ ka attas, lo' apa-apa. La bâdâ janda pirang dinna'. Janda sè omor 20 rowa, Lè'. Mon omor 50 ta' langkong, ko'. Ta' ler-kaler ka ma' sakè'. Sehingga kaulâ bân ajunan mangkèn hadir ka acara pangajiân, ka'dinto kèng nonjhu'aghi atèna sampèyan bhâghus mandhâr èpaistiqomah. Amin, Allahumma. Hadirin, mangkèn Madhurâ nèka molaè aobâ, pon, ta' padâ bi' zaman taon 2000. Taon 2000 dhimèn Madhurâ nèka è man-ka'dimman sè osom orkes. Bhender? Bhâringèn nongghâl lambâ', mon ta' orkes, ta' gawat acara. Bhender? Mon ènangghâ'aghi orkes bânnè karo sè ngodâ, makè emba kompoyya èghândhung. Manjheng è budi pas ngoca', "He, adâ' ko bâbâ. He, budi longa tèla." Bukan èngghi. Alagu è attas, "Berhias perlu." Ngakopa'. Nyangghu orkes sakalè ngara rèya. Dalam dunia cinta, akhlak mulia hiasan yang utama. Cinta karena gincu. Adâ' la budhu pangajiânna. Orkes kabbhi lambâna. Bârâ' Bhângkalan orkes, ghi, Sampang orkes, Mekkasân orkes, Songennep. Akhèrra para kèyaè dâ' remma carana malè orkes tadâ'. Akhèrra kèyaè memberi pengumuman, "He, nangghâ' orkes haram." Sajân èomommaghi, alhamdulillah, sajân rammè. Sampè' èyèddhing compo' ghulâ nangghâ' orkes, ghulâ korang dhiddhi' ajogèt sakalè. Ya Allah. Akhirnya ulama, dâ' remma carana ma'lè orkes sajân tadâ'. Akhirnya ulama tidak hanya terjun di dunia dakwah, akhirnya ulama terjun di dunia nasyid. Akhirnya muncul è Bhângkalan memasyarakatkan sholawat, mensolawatkan masyarakat. Akhirnya sholawat pas ètabbhuwi. Udah panèka, kan lebur pan tabbhuwi nèka. Èngghi napa èngghi? Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu ya hu, qala ya abdi ana Allah. Mon bâdâ tabbhuna, entar kabbhi, Sampang, sanèka jhughân. Akhèrra pas bâdâ sholawatan bersama, èngghi. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Ah, kor la apal makè allo-allo netto lo, Bapak. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. È bâbâ molaè bâk ngantok polana ca' Arab, èobâ bi' sè alagu èberri' bahasa Indonesia. Kuda mana? Mè' èpalanjhâng sè nga' akemmè, Lè', kakè. Kuda mana Tuan tunggangi? Wuh, yè, ko. Kuda putih, kuda putih di dalam kandang. Wah, lebur makè hadra mon ngocol dâ' iyâ, Ka'. Janda mana? Janda mana Tuan senangi? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Jhâ' kopa' kakè sè èkoca', Bu. Mowana potè jhâ' skincare. Kèng lè'èrra pagghun skincare. Tapè nèka paraban Bhângkalan, ghi. Nèka janda, ta' padâ mowana potè, lè'èrra celleng. Mon bringèn nongghâl padâ, padâ, celleng kabbhi dâ' iyâ. Adâ'. Adâ' tè potèna sakalè. Lah, akhirnya hadirin sampè' mangkèn mulai dari Bangkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep, alhamdulillah, sholawatan rammè, orkes ampon tadâ'. Pangajiân è man-ka'dimman. Samoghâ'â kabhâghusân-kabhâghusân ka'dinto bi' Allah èjâgâ'â, sehingga mon la bhâghus masarakatta, mon la pangajiân sè èbâdâ'aghi, ka'dinto ampon tandhâ kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ. Allahumma. Ghi bâdâ manasè' jâ, Ka'? Hah? Masih lo'-melo'. Apa? Sè ngaèghi bâburu bhâi marèna. Hadirin, pon. Nèka almarhumah Supriyah binti Arban. Ca'èpon anadhâr, ghi. Meskipun mangkèn dân kaulâ ta' tapangghi odi'ing, tapè samoghâ'â dhâpa'eng dân kaulâ bân ajunan, du'ana kaulâ ajunan dhâddhi lan-jhâlân almarhumah salamet. Amin. Ghi, nèka saè. Sè aghâbây banner nèka pèlak. Dhâddhi, mon bâdâ acara haul, mon foto ghulâ èpasang, sè adhingghâl omor pasang kèya. Tor kadhâng acara haul, sè tèbâ' omor fotona ta' èsabâ', foto ghulâ èpasang bi'-dhibi'ân. Acara haul almarhum Haji Ahmad, foto ghulâ sè èsabâ'. È bâbâ rowa ngoca', "Tènè sè ra kana' ghi' ngodâ sè matè kowa." Nè'-binè' sè entar rowa ngoca', "Eh, manna kana' mè' cè' ghântengnga è ko'." Ngangghuy pempes, anu. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, sanèka. Sala sèttong carana mabhunga orèng seppo sè ampon sèdhâ. Èbâli'na polè. Sala sèttong carana mabhunga, majembhâr, masenneng orèng seppo sè ampon sèdhâ, ka'dinto nekkanè pangaterro'na orèng sè ampon sèdhâ, sè ghi' odi' ternyata ghi' ta' bisa èkalako. Dhâddhi mangkèn, Bapak Muhammad Haznan, ghi. Asnan, towan romana. Carana majembhâr bângatowa sè ampon sèdhâ, majembhâr rèng seppo sè ampon adhingghâl omor, sala sèttongnga nekkanè hajhât pangaterrona orèng towa, sè hajhât ka'dinto ghi' ta' bisa èkalako bi' orèng towa ketika orèng towa lambâ' ghi' bâdâ omor. Bâdâ sèttong hadis, kènga'è, hadis sè bâdâ lèma', dhâddhi palèman dhi' kanto sampèyan bâdâ ollèna, Bu', bânnè, Pa'. Dâ' remma kana'? Lebur, Lè', lebur. Tapè kènga'è sè lèma' bi' ghulâ èpadâpa'aghi. Dhâddhi mandhâr, dhâddhi tambâna èlmo. Dhâddhi sampèyan dhâggi' palèman bi' lakèna ètanya'aghi, "Apa koca'na, Lè'?" "Lèma'." "Apa'an sè lèma', Lè'?" "Kaloppaè kabbhi bi' ko', Pa'." Kènga'è, sè lèma'. Sè andi' HP, tolès ka HP-na èyatorè. Sè ta' andi' HP, kènga'è mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân pangaonèngan, ghi. Kanjeng Nabi toman èrabuwi sahabat. Sahabat nèka dhâri Bani Salamah. Dâpa' ka ajunanna Kanjeng Nabi, pas sahabat nèka mator sanèka, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Kanjeng Nabi, mon rèng towa ghulâ ampon sèdhâ, kalau orang tua saya sudah wafat, rèng seppo ampon adhingghâl omor, bâ' bâdâ'â kalakowan sè mon bi' ghulâ èkalako, rèng towa ghulâ sè sèdhâ senneng, rèng towa ghulâ sè èkalako salamet, ghulâ sè alako sabâgâi na' poto ètolès ana' sè ngabhâktè. Jelas? Mon bâdâ rèng towa sèdhâ, ya Rasul, bâ' bâdâ kalakowan sè mon bi' ghulâ ana'na èkalako, rèng towa sè sèdhâ bhunga, jembhâr, salamet, sè odi' ghulâ sè alako pas ètolès ngabhâktè ka rèng towa. Bâ' bâdâ'â? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Bâdâ." Ponapa, ya Rasul? Sè partama, kènga'è, Bu'. As-shalatu alaihima, du'aaghi rèng seppo sè ampon sè. Pasèra orèng sè adu'aaghi orèng seppo, hadirin? Maka rèng seppo sè sèdhâ bi' Allah èpasalamet, ana' sè adu'aaghi ètolès na' poto sè ngabhâktè ka orèng towa. Amin. Mangkana, mangkana, èdingngaghi, èdingngaghi. Mangkana sampèyan ta' kodhu pangajiyân rajâ nga' nèka, Bu'. Ta' kodhu nangghâ' pangajiyân nga' nèka onto' adu'aaghi. Bân marè abhâjâng sampèyan angka' astana. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Baca nèka bân marè abhâjâng. Sampèyan malem Jum'at kadhi malemma maca Yasin. Malem Jum'at sampèyan maca Kulhu. Marè maca Yasin, totop kalabân du'a. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim, wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina, hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina, wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim indal qubur. Kèng mon terrossaghi nyangghu marè pangajiyânna rè. Nyongghu du'a. Tat, engko' ta' tao mon ca' Arab, Tat. Ca' dhingèn nongghâl padâ. Èngghi, sampèyan maca Yasin, marè maca Yasin, maca Kulhu. Ca'èpon ghi' bhuru èroduwâ'aghi rèng towa. Sè aduwâ'â ta' tao. Mon ca' Arab, ca' dhingèn nongghâl padâ. Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Towan sadhâjâ pamaosan dâri Yasin, Kulhu bân laènna sè ampon èbâca bi' dhân kaulâ ghi' bhuru padâpa'aghi ghânjhârânna dâ' ka orèng towa kaulâ sè ampon sèdhâ. Kaluwarga-kaluwarga kaulâ sè ampon adhingghâl omor, dâri majhâdhi', paman, ghutè, ponakan, tarètan, bân sadhâjâ kaluwarga mattowa sè ampon adhingghâl omor, sapora'aghi dhusana, padâpa'aghi ghânjhârânna padâ. Ta' tao abhâsa. Ompama bâgi kènè' bâdâ è dhaèra Jhâbâ, bâdâ è Kalimantan, lo' tao abhâsa. Makè ta' abhâsa padâ mon lakar ta' tao. Iyâ la. Ajiyâ mon èbâlâ paèdâ ghellâ'. Kèdingngaghi mara, Bu. Arè soro molè kadâ' nè. Molè kala. Samangka dâ' karèna nè. Ena. Langsung èkala'. Ta' pè-apè, bhunten, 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 ta' pè-apè dâ' iyâ. Torè, cèr-cèr duwâ' iyâ. Iyâ, apa maksudnya ini? Lha, jhâ' rèng acaramah èberri' kakanan dâ' iyâ rè. Ghu kèra kakan mon acaramah ghulâ, Ka'. Dina ta' èli-ghuli, lè sabâ' ka mobil marèn. Nah, cèr-cèr, cèr-cèr, na', duwâ' iyâ, na'. Berri' tong-ngèdângan, iyâ. Heeh. Allah, langsung ngècèr-cèr ongghu. Arè, arè, Bu, dhâggi' ko' pantes alèp, dâ' iyâ, iyâ, ompa' iyâ, patadâ' è budina. Maksudnya, ghi' dus-todusan. Ompa', ompa'. Ompa'. Dhâ'âr, na', dhâ'âr. Ajâ berri', berri'. Dhâ'âr. Hah? Apa piya-piya adhep tèmor kok? Pon pajhâlân, pajhâlân, lè mèlo sè laèn. Pajhâlân jhâ' kadhibi'. Yu. Angghurrâ dhâ'âr ranca'an bâgi ka kancana jâ. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènta' ya', ya', ènta' jeruk, ya'. Ya', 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 ènta' ya'. Mara dhuli. Nèka, bâgi sakènè', nèka. Nèka, nè, cèr-cèr ka nè'-kènè' nè. Yâ, Lè', yâ, Lè', polè sè ta' polè, yâ. Yâ. Cèr-cèr, bâgi ka sakènè', sèra sè ta' mèlo. Nèka sè ta' mèlo nèka. Kamu polè. Yâ, yâ, yâ. Yâ. Es, coba kesokon. Parèngaghi, parèngaghi. Yâ, terro nèka. Sè ngèdhâ nèka berri'. Sèra sè ta' mèlo. Torè. Ta' mèlo polè, kombi, kombi, berri'. Nèka, nèka, nèka polè nèka. Parèngaghi. Parèngaghi. Nèka èghibâ molè, Ka'. Oh, dhi' ghulâ ghi, sakalangkong. Ghi. Torot nèka, betul, makè toju' è attas torot nèka. Tèghâl. Jhâ' bi' nèka nyongghu kancana polana nè'-kènè' kèya ghulâ. Pon. Lanjut, lanjut, ghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng towa sèdhâ, Bu, pèrengngaghi. Kombi, Lè', kombi, nèka mon korang, nèka mon dhibi' mon korang, mon bâdâ sè korang, mon dhâddhi. Mon bâdâ orèng towa sèdhâ, hadirin, pas bi' na' potona èdu'aaghi, maka orèng towa ka'dinto sè sèdhâ èpasalamet, sè sèdhâ èpabhâjjhrâ, ana'na sè adu'aaghi nèka ètolès na' poto sè ngabhâktè dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, kote. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rè? Èwa du'aaghi cengngeng. Amin, Allahumma. Pon, sè partama, èdu'aaghi. Sè nomer duwâ', ponapa, ya Rasul? Wal istighfaru lahuma. Orèng towa sè sèdhâ ènyo'onnaghi sapora. Mangkana sampèyan mon adhikèran marè abhâjâng rowa, "Astaghfirullah li wa li walidayya." Astaghfirullah li wa li walidayya. Astaghfiru, nyo'on sapora kaulâ, Allah dâ' Allah, li, untuk bhâdhân kaulâ, wa li walidayya, bân untuk rèng towa duwâ' kaulâ. Sanèka, hu, ghi. Ompama rèng towa sè matè coma kasorang, bapa' tok sè matè. Sanèka. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Ya Allah, dân kaulâ anyo'onnaghina sapora rèng towa lakè' kaulâ. Ompama duwâ' padâ sèdhâ, eppa' embu' padâ sèdhâ, sebbhut makè embu'. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Ya Allah, dân kaulâ nyo'onnaghina sapora, bapa' bân embu' padâ ènyo'onnaghi sapora. Ompama tarètanna embu' padâ matè, sebbhut nyamana ma'lè padâ salamet. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari. Astaghfirullah. Ongghuwân, dhi, Bu'. Bâjiyâ mon èghâlâi dâ' iyâ dinna', na'. Ompama binè' padâ, astaghfirullah li abi wa ummi wa sunayya wa misriya wa, lo' pa-apa, dhâddhi èmènta'aghi sapora ka'dinto kèngèng kalabân cara kadhi ka'dinto, hadirin. Bân ana' sè amènta'aghi sapora orèng towa, èbâli'na polè. Ana' nèka ètolès ana' sè ngabhâktè, meskipun ana' nèka ka rèng towana korang ajhâr. Jelas. Ana' sè korang ajhâr ka rèng towa, kèng kapan sèdhâ rèng towa bi' ana' ènyo'onnaghi sapora, ana' nèka ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè. Ca'èpon pasèra? Kanjeng Nabi sè adhâbu, ètolès neng kètab Ihya Ulumuddin, Imam Ibnu Sirin sè ariwayattaghi. Hadis sè ka'dinto, hadis sè ka'dinto. Innar rajula la yamutu walidah wa huwa 'aqqin bihima, fayad'u Allaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin. Bâdâ sèttong orèng lakè', hadirin, korang ajhâr ka rèng towana, langka ka rèng towana, masakè' ka rèng towana. Rèng towana adhingghâl dhunnya, mènta'a sapora ta' bisa karna rèng towana ampon sè. Cuman sè ana' sè korang ajhâr nèka, lho, ana' sè masakè' nèka, lho, kapan rèng towa sèdhâ bi' ana' nèka pas èdu'aaghi rèng towa bân bâkto, ènyo'onnaghi sapora, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'onnaghina sapora rèng towa." Èdu'aaghi, "Ya Allah, rèng towa dân kaulâ mon èsèksa paambuwâghi, ya Allah. Mon dâlem kabâdâ'ân nè'mat, tamba'aghi ka nè'matna." Èdu'aaghi, ènyo'onnaghi sapora. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Ana' sè langka, ana' sè korang ajhâr, ana' sè masakè' ka rèng towa. Kèng rèng towa kapan sèdhâ bi' ana' pas èdu'aaghi, ana' nèka bi' Allah ta' ètolès ana' sè korang ajhâr bân dhârâka, èsapora dhusana, pas ètolès ana' ngabhâktè. Saè napa ta' saè? Saè napa ta' saè? Ca'na sapa kana'? Tad Holil ghellâ' sapi dhâddu, ko, ca'na makè ghi' odi'na korang ajhâr, korban matè du'aaghi ajâ ètolès ana' sè ngabhâktè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu pong embu' ghi' odi' tèng-bhântèngngaghi ghâllu, ko. Kapan matè, pas du'aaghi. Bânnè sanèka maksoddhâ. Ajunan sè toman masakè' ka rèng towana, toman korang ajhâr ka bângaseppona, mènta'a sapora ampon ta' bisa karna rèng towa ampon sèdhâ. Bâ' bâdâ'â carana nebbhus, bâ' bâdâ'â carana onto' atobhât, bâdâ carana. Dâ' remma carana? Nyo'onnaghi sapora rèng towa sè sèdhâ, dhusana sampèyan ka rèng seppona sampèyan bi' Allah èsapora, sampèyan ta' andi' dhusa. Amin. Mangkana mangkèn, Bapa' Haznan, ompama toman bâdâ kalèro ka rèng seppona lambâ', pas ompama ghi' ta' èsapora, kalabân acara haul mangkèn ka'dinto bi' Allah dhusana èsapora, bân Bapa' Haznan sakalowarga ka'dinto mangkèn bi' Allah ètolès na' poto sè ngabhâktè. Amin. Mala, Pa' Haznan nèka mangkèn bân kalowarga, sadhâjâ ka'dinto dhusana kalowarga sè odi' nèka mangkèn èsapora. Arapa mè' èsapora? Polana sampèyan mangkèn èparèngè kaangka' sareng towan roma. Èngghi. Mon bâdâ orèng entar ka sèttong roma, pas bi' towan romana èberri' kaangka', pas kaangka'an bi' sampèyan èdhâ'âr, èpondhut berkaddhâ. "Wa idza irtahala yartahilu bidzunubi ahlil manzil." Sampèyan sè ngala' berkat, jâ, dhâggi' kapan palèman dhusana Pa' Haznan bân kalowargana èberkattaghi ka sampèyan. Dulat. Bi' sapa èsoro patadâ' jerru kabbhi jiyâ? Kaulâ ta' kalèro ghellâ' ngompa' siddhi' dissa'. Anja' kakè, di. Hei. Hei. Oi. Toju'. Jhelling, dhimma kènè'-kènè' mon abulu rè towa jhâ', Pak.